Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya wa la rasula ba'da. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bil huda ila yaumil qiyamah. Wa qala ta'ala ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Amma ba'd, jamaah subuh yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Kita akan melanjutkan kajian kita masih seputar tentang cakupan-cakupan tentang zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Berkata Ali bin Abi Thalhah dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma tentang ayat yaitu wadzakirinallaha katsiran wadzakirat, dan laki-laki yang banyak mengingat Allah dan juga wanita-wanita yang mengingat Allah Subhanahu wa taala. Mengingat ini seperti apa? Ibnu Abbas mengatakan, innallaha ta'ala lam yafrud ala ibadihi faridatan illa ja'alaha haddan ma'luman. Tidaklah Allah itu memerintahkan kewajiban kepada hambanya atas sesuatu yang fardu, melainkan Allah telah menetapkan pula baginya batas-batas yang ditetapkan. Jadi kalau Allah memerintahkan sholat itu ono awalane ono akhirane. Ada batas-batas waktunya, kapan dimulai awal kita mengerjakan, kapan harus berhenti, tidak boleh mengerjakannya lagi. Contoh duhur dimulai sejak waktu zawal sampai bayangan benda sama panjang dengan bendanya. Tapi nek sholatnya di luar waktu berarti sholatnya tidak sah. Sholat duhur jam 10 awan ora sah. Sholat duhur jam 3 ora sah. Maghrib ingatan. Setelah suara menjagong maghribnya jam 5 tidak boleh. Ya. Kemudian kadang jagongnya kesuwen terus maghribnya jam 6:30. Tidak boleh. Jadi batasan maghrib itu sejak terbenam matahari sampai hilangnya mega merah, sampai hilangnya mega merah. Ini harus diperhatikan. Nah, mega merah jam berapa hilangnya? Kalau jam mega merah hilangnya jam 6:30 ya, berarti sudah nggak boleh lagi. Sekarang waktu itu kan ikut suasana. Nah, sekarang subuhnya jam 4 lebih, maghribnya jam 5:30, isanya 6:30 gitu. Bisa berubah-ubah. Ini batasan waktu yang harus dimaklumi, diketahui oleh setiap hamba Allah Subhanahu wa taala. Setiap kefarduan ibadah itu ada batasan-batasannya, harus dipahami dengan baik. Kemudian ada aturan manakala kita mengalami satu keadaan darurah atau udzur. Nah, udzur boleh jamak atau boleh qashar. Ini kan kondisi-kondisi kita safar itu ada udzurnya. Jadi ada keadaan-keadaan kita ini dibatasi oleh keadaan, maka kita boleh kemudian menjamak atau mengqasharnya, meringkasnya. Manakala kita mengalami sakit, maka kita tidak harus berdiri, tapi boleh dengan apa saja kita bisa lakukan. Nah, hanya saja Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kita untuk tetap
sebagaimana apa yang diperintahkan, meskipun kita diberikan udzur tetap disiplin waktu. Nggak boleh kita kemudian rasanya loro sholat isya bar subuh, nah itu ngapa sholat loro untuk ya. Ya, tetap pada waktunya, tidak boleh di luar waktunya. Nah, beda dengan zikir. Kalau zikir itu bisa dikerjakan kapan saja, dimulai di mana saja, kemudian ya, diakhiri kapan saja bebas. Zikir itu mau siang, mau malam, mau pagi, mau petang, nggak ada batasan-batasannya. Jadi Allah lam yaj'al haddan lidzikr, tidak menjadikan batasan zikir. Meskipun ada beberapa bilangan sekian kali, ini tertentu saja, tapi boleh orang itu mau zikir itu sampai 15 triliun kali itu boleh. Silahkan. Gak ada batasan. Jadi paling ibadah yang paling gampang, paling penak, paling gak dibatasi itu memperbanyak zikir. Nah, Arab salat zuhur sing ngenteni jam. Tapi Arab zikir saat ini sakit. Ajeng duha sing ngenteni waktu. Ajeng zikir boleh. Kita mau suruh masih nunggu waktu. Kalau mau zikir sekarang bisa. Gitu kan? Jadi ini bedanya zikir dengan yang lain. Makanya dikatakan lam yaj'al lahu haddan yantahi ilaih. Allah enggak menjadikan batasan zikir itu kapan berakhirnya dan kapan dimulainya. Meskipun ada perintah wasabbihu bukratan wa asilan dan bertasbihlah kepada waktu pagi dan petang. Pagi itu hanya satu waktu yang dianjurkan banyak berzikir. Dengan petang hari. Nah, kita mau paginya jam berapa, kemudian sampai jam berapa bebas. Dengan mau pagi baru subuh iki, engko nganti jam 09.00 gandeng gak nyambut gawe, pensiun, duitnya kokean, wis gila karo duit, silakan zikir. Nah, ada di Surabaya itu wong wis gila karo duit. Bondone kabeh di wakafke. Namanya Ibu Siti Aisyah. Hotele diwakafke. Rumah makannya diwakafke. Tegalane 15.000 meter diwakafke. Kok kabeh diwakaf aku wis gila kali duit Mas, kesuwenya kalau duit. Aku wis keselnya kali duit. Nah, padahal sing nampa saya seneng duit. Sing nampa wakaf saya seneng duit, tapi sing mangkapnya salah seneng duit. Dia bilang, ini masih belum seberapa dengan ibu saya. Ibu saya itu nek wakaf rabain-bain. Orang murong di 15.000 meter, bahkan 20.000 meter. Orang mau hotel siji, hotel papat diwakafne kabeh. Awake dhewe wakaf kuburan 2 meter ra kuat-kuat. Ya, kuburan meter ra kuat-kuat itu. Hitung-hitung wakaf ora, kira ya ora wakaf. Ya. Inilah namanya kita ini tadi sekali lagi mboten dipun batasi kita mau dikir kapan, jam berapa, bebas dimanapun, bebas. Sepanjang ada pada tempat-tempat yang memang ada boleh jahri, ada boleh sirri. Jangan tangan para mandi itu nggak boleh menjaharkan, tapi di batin boleh. Berarti dikir kata dilesankan. Kalau di tempat-tempat yang nggak boleh kita mengucapkan kalimat-kalimat thayyibah, maka bisa di batin. Maka dohiron wa batinan, dohire ora diucapke ning batine zikir. Aja kok karo ndodok la ilaha illallah, la ilaha illallah ora. Tapi nek wis metu silakan. Di luar kamar mandi, di luar WC silakan. Kita berzikir sebanyak-banyaknya. Nah, kemudian dan tidak ada kondisi udzur yang kemudian seseorang itu dibatasi apakah dia meninggalkan atau tidak meninggalkan. Begini, wong mumet, pusing. Nah, arep salat ngadeg mubeng-mubeng sirahe kaya bomine arepe ambruk. Lungguh ya sik mubeng-mubeng maka boleh tidur sambil berbaring nah salat. Nah, zikir enggak ada seperti itu. Pokoknya kamu dalam keadaan apapun silakan. Dan
Kalau mungkin barangkali orang sholat itu harus dalam keadaan suci, pas dia suci boleh sholat. Kalau nggak suci nggak boleh. Tapi kalau dzikir jenengan najis, lambine, gitu kan. Jenengan ibu-ibu itu masih muda, masih menstruasi, masih nifas, silakan. Kita batal, silahkan. Dalam keadaan kita punya wudu, silahkan. Ya. Mungkin bapak ibu dalam keadaan junub, jinabat, silahkan, gak ada batasan. Nek sholat kudu suci dari hadas kecil dan hadas besar. Kalau dzikir punika tidak ada kesyaratan harus suci dari najis, suci dari hadas, dan juga pakaiannya harus suci, tempatnya suci tidak. Jadi ini tidak diberi batasan. Tapi yang jelas kita dengan cara apapun, mau berdiri, mau duduk, mau berbaring, sambil berjalan, malam, siang, di laut, di darat, nah, bahkan ada guyonan itu. Yang paling banyak pahalanya itu sopir bis Sugeng Rahayu. Nah, kenapa? Karena menjadikan penumpangnya kabeh muni la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, subhanallah, subhanallah. Kenapa? Supirane piantar ngebut, nah, penumpangnya kabeh tahlilan kabeh. Nah, pahalane paling oke. Dan nyebut gara-gara supirnya biantar terus galau-galan dadi nyebut kabeh. Allahu Akbar, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Nah, berarti sambil ngebut-ngebutan juga boleh. Ini. Bahkan kadang-kadang tonggo itu mari jadi ganjaran, tonggo neng nganyelke ada pun nyebut astagfirullah, itu jadi pahala tonggo neng mau. Atau tonggo neng nganyelke ada muni astagfirullahaladzim. Saka tonggomu menganyelke dadi sampeyan istighfar, tonggomu untuk ganjaranmu. Ini tonggo elek iya ana utamane. Ya toh. Gara-gara tanggamu elek kuwi dadi duwe sifat sabar. Gara-gara tanggamu nganyelke awakmu dadi muni astagfirullahaladzim. Nah, inilah makanya sesuatu itu ada manfaatnya. Yang Allah tetapkan itu ana kebaikannya. Anek wong jan angele pitung jaran, wis tenang-tenang. Dipiyek-piyek ra iso. Ada nganti kadang-kadang stres mikir wong siji kuwi. Kita muni ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Goro-goro jenengan muni ngono kuwi kan mau sebabe wong nganyelke mau. Coba nek gak ana wong nganyelke gak muni ngono. Lha makanya kalau orang-orang sufi itu menjadikan sesuatu keburukan itu bukan keburukan, bahkan dia mandang sebagai sebuah sumber kebaikan. Gitu. Maling itu enggak selamanya buruk. Gara-gara maling jenengan usah muni innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Apa pite motor hilang. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Bahkan menine mantep banget innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Gara-gara pite dicolong maling. Jadi malingnya mau ana manfaate. Ya. Inilah wong sufi. Nekane itu wong sufi ya supaya wis ngono kuwi lah. Nah, tapi yang jelas Allah itu menciptakan sesuatu itu mesti ada maksudnya. Tidak mungkin tidak ada maksudnya. Nih. Kemudian wa fis safari wal hadar, baik dalam keadaan safar bepergian. Nek salat kudu ngene batasane semene-semene, tapi nek dikir gak ada batasan. Kita mau safar itu mau baca apa, monggo. Meskipun ada zikir yang diucapkan ketika kita mau safar. Bismillah kita tawakkaltu 'alallah la haula wala quwata illa billah. Nek numpak kendaraan maca subhanallazi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Sak teruse. Atau muni bismillahi majreha wa mursaha. Nah, silahkan. Mau baca mana? Kita makanya ra iso maca supaya bismillahirrahmanirrahim sampai. Nah, ora dibatasi. Nah, ngibadah dzikir itu mung nggih wong sugih wong miskin. Nek zakat sing wajib wong sugih.
Nah, sing nampa wong miskin. Sedekah itu sing duwe, sing ra duwe rasa sedekah. Tapi nek zikir ora peduli. Sapa selagi wong muji urip sik iso zikir silakan. Ya ta? Jadi wong sugih silahkan, wong ora sugih ya monggo, lanang monggo, wedok monggo ana batasane. Tapi nek jenenge zakat, haji ya, itu kanggone wong sing duwe kemampuan. Sing ora mampu ora ndek kewajiban. Tapi nek zikir gak ono batasan, sapa wae silahkan. Nih. Bahkan gitu kan menjadi amalan unggulane wong fakir. Atau ketika Rasul itu diwaduli, itu Kanjeng Nabi, dhahaba ahlut dusur ilal jannati bil ujur. Tiang-tiang sugih niku begitu mudah sekali bawa pahala ke dalam surga. Lah kula niki sanapa kula bandha mboten gadah entuk sithik wis esuk wis ana tarian arisan jagongane telunggon ya sumbangan kabeh. Lah tiang-tiang sugih niku ngantuk mawon dibayari. Lor niku ngantuk turu dibayari niku. Lah kaya kula ngeten iki terus pripun? Kula niki wis kalah, wis tak warai ucapno subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar la haula wala quwata illa billah la ilaha illallah wahdahu la syarikalah Allahul hamdu ala kulli syai'in qadir. Wong ngoten Nabi, kowe ora kalah karo wong sing padha sedekah kuwi. Bahkan ora kalah karo wong sing jihad fisabilillah ya. Bahkan ora kalah karo wong sing ketemu musuhe babat gulune mati Musa padha dibuabat karo musuhe mati syahid. Ora kalah, ucapna mau. Nyata pas Nabi dawuh ngoten wong sugih ya krungu. Sesuk nang masjid bareng-bareng karo ndingluk ya muni la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sing miskin protes meneh. Pripun jeneng Nabi kalau kalah terus. Lan niku sing sugih niku ya karo ndingluk mawon ya padha la ilaha illallah, la ilaha terus. Aku lho entuk apa niki? Wes, tenang wae. Wong sugih-sugih besok hisabe akeh. Nah, awakmu hisabe ringan. Awakmu gak mungkin ditakoni bab bondo, paling ditakoni bab utang. Ya, nek sugih utang ya ditakoni, bondo ya ditakoni. Nek wong ra duwe iki ora takoni bab sing aneh-aneh. Surgamu ora bakal iso dilanggar karo surgane wong sugih. Nek kowe ngamalke terus aja sabar nganti selawase uripmu, sok surgamu tetep luwih dhisik ketimbang wong sugih. Nah, senajan amalane padha, dikire padha, sebab awakmu gak ditakoni bondo, soal sing takon awakmu ki mung 3, nek wong sugih takonane 4. Iso ngoten. Lah siji wong larat takoni umurmu tok entekne nggih apa? Dijawab wis rampung. Kedua, jasadmu ki tok nggih apa? Matamu tok nggih nyawangi apa? Kupingmu tok ngrungokne apa? Tanganmu nggih ngopo? Sikilmu tok nggih nyandi. Nah, kemudian ilmumu tok sinau apa ora? Diamalke apa ora? Lah gandeng awakmu gak duwe gak takoni bab bondo, tapi nek wong sugih kaya sing tekluk-tekluk niku. Kuwi takoni bab bondo. Adine kene wis mlaku melenggang tekan Tosuro dhek nang Pundung Gedhe wae. Ana milih endi? Mulai sugih apa milih rantuwe? Mulai sugih moto duiten kabeh, ora mulai sugih. Itu lho. Kalau mana itulah yang jelas nang janjane mane wong itu sabar. Nang kan hidup itu kan pilihan. Cuma Allah mentakdirkan. Kita mau milih begini silakan, tapi takdir kayak apa kita harus bisa menerima. Nek wong kabeh dadi wong sugih, masjid sepi tak. Masjid sini wong sugih wong ora duwe sugih, ora sugih. Nang di masjid wong lemah-lemah awe kabeh itu. Wong kuat-kuat ngene ning kafe-kafe. Makanya ada digawe pas-pasan ngene iki supaya ben segep yang masjid. Nah, dhewe kepunjulan malah ora mangkat yang masjid. Mung healing wae. Senin healing Gunung Kemukus. Selasa healing Gunung Gandul.
Rebo healing nang Janti, Kemis healing nang Tangmangu, semua healing nang Masjid Zaid, Setu healing nang Masjid Al-Aqsa, Minggu guling-guling nang kolam renang. Ngono wis terus. Nah, awake dhewe gandeng ora tirakat ya nang omah. Ada ngadan yang masjid. Atau nang ngadan mangkat. Nah, ini berarti kan ada kesempatan kenikmatan yang enggak diberikan pada mereka. Allah itu mesti mau adil, enggak mungkin tidak adil. Gitu. Nah, ini tentang namanya zikir ini. Jadi zikir itu bebas sekali, mau dikerjakan kapan, di mana jumlahnya piro ora dibatasi. Kemudian kata Sa'id bin Jubair, zikir niku ora kudu ngucap. Ora kudu muni. Kenapa? Qulu amilin lillahi bi ta'atin lillahi fa dzakirullah. Setiap orang itu yang mengerjakan kebaikan karena Allah. Niat yang masjid, sholat subuh, niat pengajian gitu kan. Karena Allah. Meskipun jane dhek mung turu, iki entuk termasuk zikir. Nah, termasuk zikir. Jeneng ra mudeng apa-apa ning termasuk zikir. Halo. Sing ra jawab berarti turu. Zikir. Saya termasuk zikir itu. Ya, makanya kan ini loh, makanya setiap orang yang mengerjakan amalan ketaatan kepada Allah gitu kan, maka disebut wong sing zikir. Ini kata Sa'id bin Jubair. Jadi setiap orang yang mengerjakan ketaatan, wujudnya apa saja ketaatan itu, sudah disebut namanya orang yang mengingat Allah. Karena tidak mungkin dia mengerjakan sesuatu itu kalau tidak ingat kepada Allah. Ya betul. Apa jenengan basuh kok ora mulih wae turu ngomah. Kok melu pengajian. Nah, karena zikir. Karena taat kepada Allah. Kula ajeng taat pun gandeng kula niki wis kesel tenan kula ya taat ya kula adane ngeten niki. Ning kula saestu kula ajeng taat. Nah ya sak mampu kula. Ajeng kula paksa-paksa wong maca niku kula mboten sampe nguasai kok. Ning kula ya wis sabar mawon wis tak melek-lekno ora usah tak kula bae sing penting nang majelis zikir. Nah, motone kelet. Saya suwe ra metu wedang adine kelet terus. Ah inilah. Inilah makanya selagi setiap ketaatan karena Allah termasuk mengingat Allah Subhanahu wa taala. Nah, kemudian wa arada ba'du salaf yakhassisa hadzal am. Meskipun sebagian orang-orang salaf gitu kan, itu mengkhususkan namanya zikir itu gitu kan. Bukan setiap ketaatan. Meskipun ketaatan adalah zikir, tapi mereka mengkhususkan. Meskipun umumnya wong taat karena Gusti Allah kalingan Gusti Allah, sebagian pendapat mengatakan zikir itu luwih khusus daripada hal ini. Sehingga dikatakan qasrud dzikri ala ba'di anwa'ihi. Makanya mereka membatasi zikir itu hanya bagian tertentu saja. Ketika orang mengucapkan kalimat subhanallah itu zikir. Ketika dia mengucapkan astagfirullah dia zikir. Ketika dia ini tidur orang lilir. Nah, ini berarti tidak zikir. Ini sebagian ulama. Nang golek pendapat sing umum bae ben penak. Ya. Terus sing umum bae sing penak. Menak jenengan golek sing khusus kudu maksa melek. Nek golek sing umum Anda ditakoni sampean kok masjid tok turu wae zaman pengajian biyen. Lah kula melu pendapatnya Sa'id bin Jubair. Nah, kula dikir ngantuk kula niku dikir. Nah, jangan ikut pendapat yang lain. Nah, biyen nang masjid ngopo kok ngantuk wae. Padahal kowe ora nyebut nek turu ki dikir. Khilaf Gusti Allah. Berarti kowe nek ono khilaf kudu dihukum kowe. Nah, ini. Nah, golek sing penak apa ya? Wong awame golek sing pendapat sing penak. Aja golek pendapat sing angel. Nah.
Nah, jangan golek pendapat sing angel-angel terus ora konsisten itu malah susah. Dikir kudu tasbih, tahmid, takbir, tahlil jenengan susah. Kenapa? Karena kadang-kadang ora iso ajek muni niku. Nyekel tasbih sabeh ceblok wonge meneng ae. Wah, ketoke gaya nggo tasbih. Tasbih ciklok wonge dingklu, lha tasbih ra mubeng-mubeng. Ah. Adalah manusia itu. Ketoke kaya wah dikir buang nggo tasbih. Tasbih mak kluthik wonge meneng. Jebule nyawane nang tasbih, nyawane ceblok wonge bablas. Inilah, ini kata sebagian ulama. Kemudian siapa yang seperti itu pendapatnya? Yaitu Atok. Jadi Imam Atok mengatakan bahwa zikir itu kalimatnya khusus. Bukan setiap ketaatan. Tapi yang jelas adewe golek pendapat sing umum bae. Ben adewe ora kepepet karo keadaane dhewe. Nek jenengan berpendapat yang susah ning nyatane awake di kondisi ning ngenten iki malah dadi repot. Oke? Ngaji rasa suwe-suwe. Yang penting rampung. Ya gitu loh. Nah, kemudian Imam Atok mengatakan majalisud dzikri hiya majalisul halal wal haram. Nah, majelis dzikir itu kata beliau majelis halal dan haram. Kita disebut ada di majelis dzikir ketika kita mengerjakan yang halal dan tidak ada yang haram. Namun ketika kita ini ada di majelis yang haram, berarti nggak dzikir tapi maksiat. Jenengan kok dolan ning kafe ning kono ana wong wis joget-joget. Ana wong sing ngibing. Nah, ngibing karo biduan-biduan kuwi sing ora katokan kuwi. Wes ning kono joget. Ya halal apa haram itu? Haram, berarti tutup majelis dzikir. Nah, yang masjid iki pengajian. Nah, wes. Berarti umumnya kan nggih ngaji ning kene. Berarti halal apa haram? Halal. Berarti senajan sampean turu tetap dzikir gitu loh. Kalau saya penak-penak wae aja sing angel. Berarti ini masjid halal karo haram. Nah, kemudian katakan kaifa tastari wa tabi. Di pasar itu ada orang menjual dan membeli. Selama yang menjual tidak menyimpang dari syariat dan yang beli juga nggak menyimpang dari syariat, berarti majelis dzikir. Pasar itu majelis dzikir. Sementara gak anak tambahan-tambahan. Tapi ketika majelis dzikir mau berubah, wah ngeri wong dodol tuku wedok karo wedok cerita. Ceritake tanggane kono diceritani. Ono diceritake. Mas. Wih, ya tapi biasanya ngono kuwi to. Majelis dzikir nang pasar itu anggar ketemu pembeli cerita kono. Wah, wis ku dadi majelis dzikir meneh. Kenapa? Tadi majelis rasan-rasan. Sementara Anda tuku mau wis beli apa sing dibutuhke ndang dibargek mulih itu sik termasuk majelis dzikir. Jadi pasar, toko, warung itu majelis dzikir. Sementara tidak ada transaksi yang dilarang. Gitu. Kemudian bahkan waktu sholli wa tasum, engkau sholat dan puasa sama. Selama engkau sholat kau dzikir, selama engkau puasa kamu juga dzikir. Jadi wong poso iki wong dzikir sepanjang hari. Wong sholat ya dzikir sepanjang mengerjakan sholat itu. Nih. Kemudian watangkihu dan kau menikah. Itu dzikir. Di wong nikah itu ya zikir. Ketika orang kemudian punya niat, ya Allah, kalau pengen menyempurnakan hidup saya, menyelamatkan harkat martabat saya dan harkat martabat wanita yang saya cintai, biar hidup dalam satu naungan ridhonya Allah Subhanahu wa taala, saya menikah. Dengan nikah itu zikir. Jadi sampai mati tetap disebut zikir. Kalau dalam keluarga itu ada kewajiban-kewajiban dipenuhi, laki-lakinya bertugas mencari nafkah, istrinya mengelola nafkah, punya anak, kemudian mereka didik, mereka bina dengan itu zikir, gitu kan?
Kewajiban suami istri kerjakan dengan baik, orang karena kepeksa, orang karena kemudian imbal balik, berarti jual beli, suami membayar lagi di layani apa ngono kuwi. Ono. Jadi enek suami itu berarti iso ngombe kopi ku nek ngeteki duit sing wedok. Padahal duit sing wingi jek utuh rong entek. Dadi nek ra bayar sik ora metu kopi, kuwi di warung itu. Nah, akhirnya makanya suaminya enggak banyak pulang, kenapa? Ngopi nang omah, ada bayar sik, ana njaba bayare keri kok. Iya toh? Nang warung ki bayar sik apa ngombe sik? Ana wedok sing omah, "Ndi duwite sik," ngono kok piye? Iya no, kok iso ngerti? Ana sing lapor karo aku. Nah, wong sing ngono ki ya ana jebule iki. Wah, sing wedok mata duwitane pol arep dibalekke baju tapi karo bapake. Jadi enek wong itu nikah karo anake apa? Dijodhokne karo bapake kon nepek anake. Arep dibalekke ra penak karo bapake kanca mancing masalah itu. Dadine akhirnya dipaksa. Piye meneh, wajane tertindas dan ini ya piye meneh. Nah, akhirnya ya wis disabar-sabarke lah. Karena dia ngajine tasawuf diterima ben memilih niki adalah mungkin adalah pahala saya untuk di dunia ini. Wis pokoke kula siap ki lah. Kula tampa apa nanging aku tak dadi wong sing jembar pangapurane, di bojo jan super ngeyel walang ngeyelke kula terima-terimake. Wih, bejane pun muga-muga diganjaran kula. Mungkin ya ono. Lah nek sing ora betah, kurang sithik donek-onekke akhire pegatan ya ono. Jadi menurut saya macam-macam, ono sing sabar, sing lanang sabar ngadepi bojo rambute berintik untune merongos wis kuwejem ora jamak. Wis kuwi sabar ya ono. Wis terima-terimake. Oh, sing wedok ya ngono, sing lanang wis ora tau omongan blas menteleng tok. Wis sabar terima-terimake. Ning ana sing lagi ketemu pindho raja omongannya mulih desa ya ono. Ya. Macam-macam menungso itu. Nek sak api-api wong sing sabar, nerima dengan keadaan yang ada. Kemudian watatluk. Nah, engkau itu mentalak juga termasuk zikir adalah tujuan talaknya itu adalah baik. Nah, piye? Sing lanang ora sabar nyawang bojone timbang tak nesoni wae mendina malah padu wae tak pegate wae lah, tak ijolke cah-cah kidul bodho gedhe ngono wae lah. Nah, ya ta. Aku iki diatur angel banget marah emosi terus. Timbangan aku karo nyawang mung padu wae tak pegat wae. Nah, golek sing ngerti. Golek sing anyar, sing pengertian gitu. Anyar sing pengertian. Nah, nek adek iki ya kudu nyawang. Aja golek wong sing pengertian, wong adek gak tau pengertian blas kok piye. Ya to. Kadang wong nganyelke pengen duwe bojo pengertian, nek adek gak pengertian blas. Pengene bojo itu ya wah, mulai kopi nyepak ya. Ora blonjo. Gara tok blonjo selalu ngintik Nah, mancing. Wis ngono kuwi. Wes ayo entek nang dalan. Nek wong golek pengen pengertian kita harus menyadari juga mana kelebihan kita, mana kelemahan kita. Evaluasi. Pengen golek bojo sing sampurna kudu ayu manut ya wong awakmu dhewe gak elek gak manut to. Elek tersujud ora gelem kok. Iya. Nah, wong gak tau sujud ora pengiran Gusti Allah ya oleh bojo ya gendruwo. Mungkin wonge rupane ya wong ning watake kaya mak lampir ya. Kenapa? Menyesuaikan diri. Hanya kalau kita punya istri, kita sudah berusaha untuk baik, istiqlasi ya diape. Nah, kok bojone ya ora kuat aki ngadepi wong ngono kuwi, HP kamu pegat saja. Gantinen mbah-mbah wis lam kene neko. Nah, kemudian wa tahujju kok berhaji sama wal umrah dan umrah. Kok haji umrah juga sama-sama zikir dan ketaatan kepada Allah. Dan semua perkara yang baik yang Allah perintahkan pada kita itu termasuk bagian daripada zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Demikian karena sudah jam 6:30 kurang setengah jam kali 2
Semoga bermanfaat. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.